ka shenna go dampera ke lo motso Apologize. ne ke dlalla maska tsa di joke ara tshwana ka ska wara aga itsa serious ke di le joke lucky yong ara ska wara ga itsa serious ke di joke bona that day after that thing ne ke tla sta lenyana se sa ra fetsa performer Yeah. ke bitsa di comedians tse tsotlhe tse di le mo staging Oh, yeah. re nna mo lining and then re tsenela motho mo one ne ke tla re wena o ira gore cut tsatsi le khotlile o morong ke khotlile o morong wrong dabra o tsamaya le banyana o ka re ba i5 o tsamaya ka macrobus ke mo tseneletse damane and banyana ba le ba tsheya le ena wa tsheya damane yeah mara he show e fela damane o kwatile bo serious esa o kwatile jo like wa damane ya go mpolaya ya go mpeta ba dile bo smoky go koleng ga ba tsamaya bo smoky ba motsa ba re bo smoky ba itse ba ra ke ke lena ke ya ka damane o ka da esa ke nne mo gating mo vixi mola o pola gita go vixi le ba re tlo bula hanyane nyana so ke nne ngwanyane mo ga tla nne modima ka bana so yo and ngwanyane le tsama le ngwanyane mo mbana so ne o aswaka o tlile le o mo Yeah. o mo tlile le nna ke na wa ha ya o la o tla o nna modima ya wena o tse ireng damane ke mo tshabang atle mo nna atle mo o ke ntse o ntse modima ka mo pushe bana mo sfatlhego ke ra damane o kwatile ka nne mo pushetse bana sengwe la wele mo fatshe ke ka mogare ka mola ke nna le o le kitleng lena o mpontsha SMS ke ra go tsela SMS sa bereka yeah o mpontsha SMS o itse go di WhatsApp yeah o kwatile wes ke ra ka sata ke ra ka sata ka tšeo tamane o setse sethunya la mathomo a re ja go mpontsha ke nna maga ke tswa eng a ke nne ke rata vix o sekotile tloa ko vix o fitlha maopane mara wa tloela Jerry Makitla le teng wa re ba Jerry Makitla ke mitsa ke rena oh a ke mitsi like di kitse wa re Jerry Makitla le ke mo tseneletse what if like o lena o or what mo hara batho hanya go jambiso no re ke tla dila le yeah ena or what if o tsamaya le